Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Badaay barri nan kaxisahtantu bukulen nan kelle anagasseni asaaki dimulik taban kena mayay daaw kune tufemsinayti le no daagi masxasa. Asaaku afax agidah aammata balaagatu gabuutike Etoopiyaha Sacuudi fana daffena kenne tekkex tanim isporwaduh tugax tekke Carta 2021 addah kenne digir may fakkani abeenah yaninima. Caalam daagu wagittah tanimikki Erdogan yaabihiy Amerikaha abbubti abtah tan meesiso kenig muggolla kenne iyyema. Daaguk adda fokotuy arasih daagu afax agiday talluka abit malaaka Maxmud Cali Yusuf isitaamah mada balaa daffena kenne abbiyah yanima. Tama daffenaha tugax tekki maggu Sacuudi kenne ette ettengeleh tanimi daffenaha tugax tekki gabuutike Dir Dawala saayax agida wagittah tanim kenne. Tama daffena tugax tekki namma baaruh afaka Sacuudi ette tengelehi Etoopiyaha afaka ne rasulu yanihiyan awlaytuke diasporaha sacal ette sukte. Tama daffenaha tugax tekki Dir Dawala rexe yakkehiyanna amaraye umanit tekkek rabih gamadalla kinni tama daffena akaha abaanah yaninimi tuh namma baaruyu toobukuh yanihiyan ayyunti elle yani fanala saayax agidaye wagrex agida abixsaanah yaninim kinni. Tokkil afax agiday talluka abit malaaka Maxmud Cali Yusuf kinni yabtih tanimi adda fokotu Yusuf Gumcati kaabeno. Ce matin, une réunion au ministère des Affaires étrangères. Asaaku daffena afax agidah wazaarata Sacuudi lih nelleh tuh mandurx agidake diaspora wagittama sacalah yanna Etoopiyaha dowlattaka nellih geetimaye takkella. Addax agidah Malaak Xasan Cumaray Caskar sacalah yan Cabdilaahi Cabdi ette tuxdureh Etoopiyaha awlaytu ne rasul yani kaaduna yanihiye. Tawayan xaalatata boositneh gabuutike Dir Dawala takkemihiye tokkeh tekkeh tanna ululuka gabuuti hagatina leh yan maraka lexeya yakke mari ette rabih yaniye Dir Dawala. Umeyniteye ayyunti fanal ululuka ugsah sinaamat meesi xulsah ayyunti fanala umaaneh baahama farac yanih toomari saayay aamanah 60 fanala yan ayyuntasa darrucusaanami hadafa kinniye loonum. Tuh gabuutike Etoopiyah dowlat faddimi tamaacata beyteh tuh asah yanna amara ayyunta uma daguh uddagah gunnusaanah ayyunti daxari elle aninnanih rikeli ken amu wagitaanamat yamaatinimi iyye. Sisikuk faddimaka sukte mala yeyeceni ayyuntaka sinni labbataka sinni rasufan gaxan farah yanna amaraye Etoopiya le cadala geetima gabuuti agatinale gaxisneh gabuutil geetima Etoopiyaha agatinale marah kaaduna tuh abneye. Xeelewah yanna daaguy sinnoonuk elle taninna asmat luk naximiye tuh nammal fiike malxina bola yakke maraya gabuuti agatinale Dir Dawala sugeni gaxisneh 3000 kabbah yan maray Etoopiya agatinale sinni rasufan gaxan farah gaxisnah tuh inkih debixtem Etoopiya awlinih matak wakali addax agidah wazaaratake Caskar Sacuudi lih gersaanah yanintaama kinni iyye. Tawayah tugax tekki baadhu dhabbaxuteh tekki nidam gaxseni akkuk sukten bayteh réseaux socialay ayyunti katatah yanna daaguyo 60 fanala waarsaana. Inkih tanim hinnaya too daagu tabsaanaka duma raacaanah yasmitenim faddintam kibu takkema waarseh ayyunti fanala meesi xulsaanamih faydih abaanah yanna yabeddemam gum caddoyse. Gabuuti xukuumata sinni le cadhaka caddoseh tekkemih nidamma abeeni sittallih sugeh yan mari sittallih raacileh dumaka ittallih sugeh yanna mara mabarsaana iyye. Etoopiya agatinaleh yanna maraka akkella yani rabtem matanaha kullimi elle suktenal gaxtem caddoyse. Etoopiya agatinaleh yanna maraka tawaya tokkel kenna daagusnehi usunel gaxsenimi abbennu. Aan aragano. Anaa dee iska jeclaaday dadku markay soo wada yaaceen. Anaa ana iska raaco, maxaa dhacay, nacam, maxaa jira dee keligaa maxaa kaa reebay dadka idhi maahine. Ma arag, ma arag, Ilaahay ma tusin. May, xoog, may, wallaahi wax na soo dhimaatay ma aragano. Kaartooni. Liinka 4. Dukkaanan dalaguu ture. Namnummaan deemnaan hin sodaadheet Musee deemee waan jiraatis nagaree. Namni guutuun baqannaan Laga Haraa fi Aribaa deemnaan useetumaan ka'ee deemee waan bu'ees nagaree. Useetumaan ba'ee bakka amma nama asitti hedduu arkeetumaan asumatti itti seene. Kalaas, amma akkumaan biyya tiyya deebi'uun fedha malee waan biraa kophee hin agarre. Waan nama ajjeeses hin agarre, kan dhahanis hin agarre. Ani bakka jechuma dhageenyaan sodaadheetuma jala ka'e malee. Nagayaan jiraachuu jirra, nagayaan dalagachuu jirra, namni nu dubbachuu jirus hin jiru jechuudha. Nagayaan jiraannaa jechuudha. ማለቴ በግድ ሳይሆን ፈልጌ ነው በቃ። ታዲያ ሌላ አንዳንድ ሰዎች ጉዳት የደረሰባቸው አለ ይባላል። እንዴት ነው? አይ፣ እኔ እስካሁን ያየሁት ሰው የለኝም። የተመታም ቢሆን የተገደለም እስካሁን ያየሁት ሰው የለም። እና በቃ እንደራሴ ፈልጌ መጣሁ። በቃ እኔ እንደሱ። ገቦት ካት። ጋርዲያን። በስ የራሳችን ፈልገን ነው ወደ ሀገራችን መግባት የፈለግነው ማለት ነው። የኛ ሰው ስለሚወጣ በቃ እነሱ ስለፈሩ እኛም እንወጣለን ብለን ነው እንጂ ያስገደደ ሰው ምንም የለም። በጆሮዬ ነው እንጂ የሰማሁት፣ የተጎዳ ሰውም አላየሁም፣ የተመታ ሰውም አላየሁም። እኔ ከነዛ በስ አሁን ሰላም ተሆነ ሰላም እፈልጋለሁ፣ ስራዬን እቀጥላለሁ፣ እኖራለሁ። በስ ሰላም ነው የምፈልገው። ተመንግስት ውጡ ተሆነ አልሰረኩም፣ አገር እንትን አላልኩም፣ አገሬን እገባለሁ። ግን በሰላም ተሆነ ደግሞ ሰላም እፈልጋለሁ፣ መኖር እፈልጋለሁ። በስ አዎ እሰራለሁ፣ ስራዬን እቀጥላለሁ። በስ። Tonnah kaadu Etopiyah agattina leh yanna ammarayaani rasullo geetimah henikki saqultikinni daagusnimi usunir gaxsinim aabbinnu sinnaafat. Waa dad haddii Ilaah yidhaaho aan kala gu'i karaynin, af iyo gacan baan nahayn. Maanta nabaddeennu dowladda Jabuuti wayna garab taagan tahay. Ummaddeennu halkay joogtaanba kii tagayna tagay, kii jooga nabad inuu ku joogo oo dowladdu haddii Ilaah yidhaaho ay gacan siiso ayay maaragtay ballan ay noo qaadeen. Insha Allah haddii Ilaah yidhaaho isdejiya, walaalihiinna weeyaan, wixii dhacayna way dhaceen, wixii maaragtay iminka taagan waan ka tashanaynaa, waa kan dowladdii baaban haddii Ilaah yidhaaho yaan isla joognaa. Insha Allah sidaa baad haddii Ilaah aad ku deganaanaysaan, carruur iyo haddii Ilaah yidhaaho dad aan maaragtay maskax lahayn baa wax arrinkan oo dhan baa ka dambeeyey. Wixii oo dhan dowladdiina way ku gaadhay. Insha Allah waxba ma jiraan, nabad iyo haddii sidaa iyo ku jooga, ku daaqa. Wanni nuhi jennu, ummanni keenya, ummanni Oromoo, wanni Jabuutii jirru, wanni nurra gale waan jennu, alhamdulillahi rabbil aalamiin, nagaa qabna. Abbaan galuu barbaadde akka nagayaatiin galii, abbaan taa'uu feete akka nagayaatiin teessanii. Ambaaseenis Jabuutiinis nu wajjiniin ta'anii akka gaariidhaan akka biyya kanatti dalagannee jiraannu barbaannaa. Nagayaa, biyya amaanii, wal hin rabbashinaa, hin rabbashinaa, wanni tokko hin jiru, salaamii isiniin jennee isiniin dabarsinaa, ummata Oromoo guddaadha. Anaa afaan Oromootiin dubbatu, obboleeyyan kiyya bakka jirtan hundaa'uu, rakkina gartee, rakkinni waan tokko nam tokkoofillee waan godhu. Obboleessi kiyyaas ka dhahame jedhan dhugaadhaa dhahame, fayyaa qabaa, amma nagaha qabaa, isa biraa dhaqee argaatiin jira, nagaa qabaa. Saniifuu akka gartee rakkinarraa hin dalayne, ilmi namaa ka galuu fedhus mootummaa wajjin haasaamee jira, mootummaa lamaa wajjin haasoytee jirti, ka galuu fedhus ni gala, ka taa'u fedhus nagaan haa taa'u. Saniifuu Feesbuukaa fi intarneetaa fi waan akka OMN'tti waan adda addaa darbanii nama keenya ka biyya jiruufillee dhaamsi kun ni dhaqaa. Gizee san namni keenya ka biyya jirus nama birarra rakkina geeffata, nama achi jirurra rakkina geeffata. Ka as jiruufis rakkinni achi geeffame sun ka as jirus ni dhaqqaba. Saniifuu biyyi tun biyya addaan muramtuu miti, biyya takka. Jibuuti jechuun, Itoophiyaa jechuun obboleeyyanii nama wajjin jireenya hedduu wajjin gartee ganaafillee ka wajjin dabarsuuf ta'an. Maqaan kiyya Obbo Naasir Mahamad jedhama. Naasir Mahamad Rashiid, durataa Waldaa Misooma Oromiyaati. Rakkoo haala dhiyeenya kana naannoo Jibuutii keessatti taame, sababa Dirre Dhawaa irratti obboleen keenya ka Soomaaleetti walitti bu'insa taameen, asitti illee 15n dabre kana rakkoo hamaa ture. Haa ta'u malee, haga ammaatti mootummaan Jibuutiidhaa nu cinaa dhaabbachuudhaan akka obbolootti nu gargaaraa jiran, waan dandeettii isaanii hunduu godhaa jiran. Nutilleen kana hubannee hawaasni keenya nagaan biyya tana ka jiraachuu feetan yeroo hunda mootummaan akka cinaacha keessan jirtu abdii guutuudhaan qalbii takkaan taa'aadha. Nama rakkoon irra ga'uu jiraate qaama koree ijaarsaatu jira. Qaama mootummaatti wajjin hojjetu hatattamatti nutti gama keenya hirmaattanii akka furmaata argattan. Kan ammoo galuu feetanis fedhinnaa keessaniin yeroo hundaa'u isinii banna carraan. Kanaaf ummanni keenya tasgabbooytanii biyya tana keessa jiraattan, ummata Oromoo fi Somaalee jechuun obboleeyyan. Alow aska adiqsittah tanne iglaa 20,000 ki amu yakkeh yan bukati aqwa kinni abeenih yaninimma. Tamaca faydaha tugaḥti ki elle tekkeh tanim utella akkasya kinnih tokkil daagitteeluh Malaaka Cabdi Yuusuf Suge caawim Malaaka Yuunis Cali Geddi rakaakay dintuh maymuucih Malaak Cammad Maxammad Caraamis kinni edde tengilima tamaca faydata tamakkeli tugaḥti ki alow aska adiqsittah tana eglaha fuuḥat enniyah yan Xamza Axmad Cilmi edde sugehi tuhukkal kaadu deecenih yanin Hibo Muumine kinni edde sugtem. Tamakkel maggo eglaalih gaba kinni elle heenih yaninimma tama abukaataye tuh cadayluy aadu legambi aadu kaadu xayyu legambi ke edde sugtehi tuhukkal kaadu dadal arhu edde sugte casceela legambi ki tuh inkihi tama eglaa aqwa kaka abteh tanna abukaat kinni. Organisation tihi tam bibliothèque bukaatay, wo bukaat raḥlini, urri cula bibliothécaire kah raḥlahayni, wo bibliothécaire edde ta'mitah. En même temps, éducation morale ta'mitna, wo école urri wo kemati consultation abahna, wo nahtan ta'mat akki. Nagay, nagay. Akki laway maggo bukaat baahini, maggo kituubaat baahini, 20,000 livratayni, kakki cin kaadu cambanna, wo hin kaadu maxay, bisoh marxo nagay inki cusbo bukaatay, cusbo diyyey. Wo himi bisoh nagay kin haawet makkeli. Kaal xugsinna mandela maxay, Faransi, akil Faranga fat kutbetinimi. Yikreh yan numi, yikreh yan sicbi, yiseh yan sicbi yana hi. Yey maxay numi li akhremili maggom barta. Wo lecture addatay, labah yan lecture addat kaadu safar abah. Gediwah yan baadoy. Ey lecture addali le geda tabli. Ey connaissance xanduluy maggom kaadecta, bisoh kaahita. Daawu koracteh tana eddayo urih tama daawu kinni edde nannuh nanimi tama eglaha sacala kinni daagusneh nanimi yaddafakutu Kaamil Xummada Kaabennu. C'est un plaisir aujourd'hui de se réunir pour l'association Alow Aska aussi. Askah président tamakkel abeh yan yaaballa asaaku kaattunna aki cadaka Alow Askah aadoytit ke mas'uulen tanguuruyim saami eddeni. Alow Aska dissinteh tanim November 2000 ke malxiini iyyeh usunnu tubbaritto waadu ke abkuracti xaagiida dad lisaanah beekalaanam taamahlun. Alow Aska tunna bibliothèque fokut abteh teneh wakti kudir abaanah yanin taamumi ay suk yaysiseni bisoh haanamat imeten. 2010 ke malxiin sanatah tuh tumbullehi tokkil fanneh nannim kitu araḥ dhakteh inna. Tuh baccalauréat waadul caliise bixih cundaane taka bool ke taban ke ti elle yigziceh yan arḥal muruutum tunnah kaaduyna mention baahe taban ke kunih tugaxa itteki Alow Askah aadoysit degeetimah yan cundaane ta'i. Bac waadul geytu tunnah kaaduyna nammahaytu fudu kinni caliise bixih eddeetimeteh iyyi. Tuhuk gamadal asaamuy dacas biyul kaadu tunnah cunda aruuxa kaaduyna fakneh kinni kiryaati waadu cundaane tak nay maacuh abneh iyyi. Daawu koracteh tan edda kinni elle tabennumuy sayyo ke daalam Malaaka Muumina Cummad Xasana uyem disulluku urri dayli gara elle taxarsaanah yanini migditte elle agaaradan daffeena kinni abbiteh tanimma tama daffeenaha tugaxteki maggo caraka kinni edde yengeleenih yaninimi tuh istatisiki ayyuntilu abah yanna madabaka Idris Cali Sultan kinni edde tengeleh tanim tuh fuuxat kakeenih yanna sacal kinnuku uyem legambi Dekka Dawud edde tengelehi onaqsi SOS Village ay DZ afak inkih kinni edde yengeleenih yaninim tuh urri daylutu boodah yanna kaadu gidba binaka tuh keli ken gara kenhi gamsaanah yaninim kinni tama daffeenakay tokkel statistique xaagiidaka fuuxat ennitah tana commissaire abteh tan yaabala itteemihi Amarre Cali Xasan isi ile caraka tamah kaadu faddintah tanim kinni itteh tanim ittallukutu abalukuwi asaakuh tugaxteki urri dayluyu gitalla tanih tani maggo gidba bina kinni keenit garaytah tanimi tuh geraka kenduka kasuulaka tama urri dayluh gara gamsaanam kinni isse edde yabteh tanim amu geraka abteh tan yaaballa. Tokkel tetil xikilteh tanim sayyo ke daalam Malaakah tana Muumina Cummad Xasan kinnihi Muumina tuhuku tugaxteki commissaire kinni yabteh tanim yaddafkot Kaamil Xummada Kaabennu. Jabuuti qukuumat urri daḥanih caalam mallaha yehen mada uggulteh firma illeh hayteh. Très heureux de participer ce matin à l'atelier de restitution, donc. Asaak yul kaddaruftu iyyi tanna daffeenat ingilim. Daffeena kah tekkim gititte yanih yanna urru logoy tuh enfant diril yaargeni. Tamma ankeeti 2009 tunnah gadisam statistik luwwu ḥaagiidalih tanna iddaayya cukuluh tunnah sayyu kiidaala wazaaratak yakkinni gadisana. Akaattuh OIM iddah tugaḥa ittekeeti fukkuneh malakaklim teeti maaliya kaktixim tingili Urupa. Tah kaddat yaay faddimaka sukte cusbam hinnaage raagi ḥaagidiye. Tamma urruk agattiinaay wusa numma kah yaabu kenihin baadu yaadgenin faddinta manu kah yanin manuyo kah diinana gabaayi kenit garah yan gid baabina yaadgenim faddintay. Sayyu kiidaala malakah tana Muumina Cummad Ḥasan kinni yabtih tanimi isittemi addafkutu isugumaatini gabbaayeli. Jabuuti qukuumat urri daḥanih caalam mallaha yehen mada uggulteh firma illeh hayteh itte tuh maacatta beeti kalakala Jabuuti qukuumat urri sharcilaha nammama faddintaya ken araḥa hinna arḥuku sayyu kiidaala wazaarata gidak wakal idiiza tulluk beenahnana fukkaacu elle faddintanna mangum kakabnate. Sharcile yan urru habana makkala kenin faddintama fukkaacu agataltama hedde tandiiza tulluk beenah tuh gidak mangu tama elle gadisneh itte. Tuh gid baabinayu urru sharcila tabri maḥaykaka inna kinni urih fukkaacu edde nanimma. Jabuuti qukuumat dulah gidah yan marih baadu anuku mangu marita beenahtet alluku abnahnana tamat mangu gid baabina nable itte. Tuh inki cubbusaka awkaha abnamat anuku Jabuuti qukuumat fiiruk sharciltanimma urruyo ankek yamaateni tokkel maḥakenna tabbide iyaanamih essiri inkih edde anuku gaḥsah tawaya gadisnahnana fukkaacuk geenam camballatte. Tuh daagu tamma fukkaacuk gidak geenuwaynahnana saaku Jabuuti qukuumat abtah tanna tama aaruguk faddimtam araḥat kah haaka beelem caddosse. Cundaaneta ke sport malaka Ḥasan Maxammad Kaamil isi taamah madabala Jabbaanak yimitih yana cundaaneta fuuḥat kaka Cabduqaadir Burhaan Kanaanu yanih yani kinni edde yunguruwih yanimma. Tamma cundaanetaha tugaḥ tekki sagaal kinni yakkenih yaninimi kunuy kak sayyuyo firey kaka furraynaye taway Jabbaanaha tugaḥ tekki Olympique digiri Jeux Olympiques lirigge haanah yanini nammal fike 29 fuwah yanna saaku kinni edde yangale loonumuyo tuhuk giraka usun Jabbaanal elle sugeenih yanin arḥala taway kaaduru suffan elle yimiteni yandibbenih yanin arḥal kinni ama malakat yunguruwenih yaninimi usun yanim aben. Gadda gaḥisna. Malaka gadda gaḥisna. Urih daawuk raactih tan edda kinni elle tabinumuy carta fana gerinnu carta lasulu 22,000 haytuh addaha yakkeh yan dikir ḥarsa kinni massuysenih yaninimma. Tuh ḥagay cartal yakkeh yan dikir kinnihiye tamma dikirih caffaydah tugaḥ tekki fakot kak abeenih yanin wacdi saculti kinni edde tengilih tanimma. Tamma caffayda carmacuk kinni tekkeh tanimi daagiteluh malak Cabdi Yuusuf sugeeke tuhukkal kaadu caawin malak Yuunis Cali Geeddi kinni edde sugteh tanimi elle sugah préfet inniyah yan Maxammad Fawzi Axmad Casoowe tuhukkala carta rakakkayaka saculti kinni edde tengilih tanimma. Cundaanetaha tawayha tugaḥ tekki carta rasulu carmacuk kinni tamma dikir yay fukkunenih yaninimi tuh kulli ḥagaye kinnihi asnatah tugaḥ tekki elle muggaacisenih yaninimi Maxammad Axmad Wacese kinnihi tuh lieutenant-colonel fiiruku tamma dikiri fukkuneh sugeh yani kinni. Deuxième adjoint hani. En même temps, président du comité directeur d'organisation du tournoi Carta. Wacda saaku cidmisneh, 22,000 haytuh liggiday, kulli ḥagay yakki digirey, haynama akke Carta kakek dhabixni, magaalal kaawdhey, tuutaka tabarta, kucsu kaadu, Sunami tabrisa, cundane tabrisa, tuh taagahayna. Asla taa elle magacisnami yalli kaa raxmataya Maxamed Axmed Wacays Garile yanah. Usu kaadu amma naarak tournoi ciid misi marateni. Yalli kaa raxmata saaku, yalli jannat kaa haya. Niluk masum maya namaya. Usu too marateni kaad magacisni. Tokkeli saqulti idagusnehi usunni irgaxsenimi addaf kut Kaamil Cummad kinini habile. Au niveau de la région d'Arta. Nummah Abcir Makkila bihyan yaabal ta saaku elle geytinnahayyim Cartaay, Carta li biku cusuh digiriy Cagay micway uf kunu haanay. 20 ki kunu haytuh addama susanahin digir yakkuh fiirik siddesesah addala faddimi tahtenimi mansofa ki tama digir mici gural yakkuh araqat hayne. Inaytam magaalaay adda baddodil haynehi digirih tugax ittik fiiriki inaytam magaalah waadul nufukkunehi rakaakaywa waadul tabba innik cayyur rakaakay tugurri dexili Caliise bixil dumaak nufukkune asaaku Cartan nayfukkunuh geytinnay. Tokkel tama digirwa kaadu elle faddintah tangurritil takku yiiseh yammarah galtu yacuunuhu ken mas'uulenil ibiku cusu digir elle digiranahin duyyi tekkeke siflila tekkeke hinna kaadu yayseh yammarah yaxinihin galtu takkin gabakin kaadu elle tabisnehiyyami tu cundani takki sport wazaaratta isel gambiki tama imma susanahin marah yaxinih yanin gaba iyyi. Kaalka taatteh yan saqal yaabehi ta saaku Cartal masusanahin digiri kadda digiri aydaadule agat waadullo towa yafukkuninihin digirwa kaaduyna na saqalah raqta iyyi. Ta sanat tama digir kaadu tonnah nufukkunihnan digir elle mugacisnem Gannagyu Maxamed Waciis Gadlel yaadhigeniy kaa tugaxtiki koonal sale iyyi rabemihiy. Tama Gannagyu wisaranah tannah tan tournoi-wih massonaknik raqak masuginnay ibiku cusu kaadu digirah yan xilmik sugte tokkel kaa haweenu waynuhu kaami gacal nufukkunekin iyyi. Tama digira kattuhu saqalini waadul yakke ibiku cusuh waaduluy cundaxata kaaduna kak nayaace geenek tannah tan digir hadduudikin iyyi kaadu kin edde geenamay kinnih maya tama digir cadmice Cagay waadul kulla massusnay. Axarra zone industrielle site kak iyyanah yaninna arxala gira kinni geddehtanimi tuhu duyye elle haaka sugeenih yanin arax kinni tama gira edde geddehtanimi edi tekke kaadu gari kinni tama gira elle geddehtanimi tuhu maggum duyye elle haaka sugeenih yaninna arax kinnihiy sinam edde geytimmali duyye nabam kinni edde fincittehtanimi isi ile caraka gira bargussa cantih fuuxat enniyahayana Colonel Maxmuud Muusa Deheye tuhu kalkaal xigiila saqalahyan enniyahayana Cabduqaadir Abyaziid kinni tamakkel sugtehtanimi isinni ile caraka pompier tama gira bargusyat edde yaninihiy tuhum maya tama girah tugaxtiki urih kak uguttem mayaadhigaanay gurantuk fukkaacu elle abilunuy tuh yuyfukkunen. Rasidaw kella xabuttanim Rabbi maysa daga kinnihi yalli tettih raxmatay Kadiiga Maxamed Ibraahim Sultaan kinni rabbasittehtanim. Saatuk sugtehiy kimalla Masri kinni elle rabbasittehtanim beera arasuffan kinni baahe ellonumma tagurri dardaraka cammih baraka sugtehiy labhassi duxukke dayluku sayyo nammay kinni tetik ractehtanim. Teti Rabbih addunyak taysi aakira yaxay tetik raceh yan burah marah iimaanki sabri yaxay. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Rasidaw kella xabut makitni caalam daaguffan kinni tabinnumu yadda fukutnih abduhu Yusuf Gumcati kinni taxarra takkelle yinnahtanimi Gumcati maalin rasu warakit cido kumxat xabeeni. Maalin rasu warakit cido carmco kinni takkehtanimi Itootiya kaatunna macallih yanna daxaydiyeti abanaka gedha kinni warakit cido gersanah yaninimi warakit cido asaaku kinni cidmiseni yaninimi to daxayrihi 36,000 takkehtan caskar kinni. Nahar 6 urulugu 30,000 takke caskar elle hinih yan daraxlay 6,000 kamu takkem kinni towa yedde cagsinih yanin nammi haytuh iddahay. 500 malyunuka amu yakkeh yammara kinni warakit cidoh asaaku subxi Tobciih tanim iyyatuh kaaduna elle cabbuna mihatu darractih tanim Ibraahim Abubakar Keyta abbah elle sugeh wadir fartike Somaali Siisey diddi cisbih afak fartikinnih tutiyat way kaaduna garcu tanim kinni iyyanama iyyatuh garcu elle dahrisaanannih malat edde iyyaninih. Ibraahim Abubakar Keyta taarik yaadgeh cumrih malcina tamageh 3 karmat iyyanih 10 munta kinnit way ella nammihaytuh haddah, 10 sanatih munta kinni nammihaytuh haddah essirah iyyanim naharsi itturu murtunkeeti catuffa malcina 10 kinni elle iyeyseh iyyanim kaalcigiltem Somaali Siisey 10ke malcinih catuffa malcina 10ke bacar kinni baaheh iyyanim su kaaduna anjineer tah iyyanih 20ke bacara karma kinni edde iyyanim 10ke bacara kandiita iyya diddi cisbih afak fartak suggattih iyya Siise kinni ractih tanim iyya juwiye halsa 29 naharsi itturu kak raddeetan waraaqit cidoh Cour constitutionnelle arci waraaqit cidoh kadattahtan edda kinnit way tabbideh tanim iyya tutiya kaaduna abara kinni elle cabbot kak maktilonum iyya tonnaha elle cabbo resulta kaaduna 16 Faraayro kinni kah campaalelonum iyya tutiya kaaduna taway kah naargenah maalli rasih afa baadhuktimitehtan caskar elle geytintahtan rasu iyyo sayke aman yantabuh jihadist gaadile umanih elle gicisahtan rasu kinni tawaya abbotana fuuxat gacwah yanna sacala sinnili caarak tama marat elle kustanih malake maku macarlu kinni kah cambaltah iyyana. Iyya gumcati taway Turkiyaha dawlatih abba kaadu Amerika abtahtan misisso muggulla kinni iyyeh yanimike usug yincibeh maxay? Kimal kinni Turkiya dawlatih abba tutiya kaaduna macarluk fayyeheh warseh iyyanim iyya toh kah kinnimi Amerika dawlata nabam kinni ke meysisenu ittemi toh meysisso kaaduna siinil tanimihna neme meysisaana arcuk kinni kenila gacseh iyyanim iyya Washington abtaan faddam abtay dhaca arcuk yaabeh Anqara ke Washington fanat sugeh yanna taamah caagidake mandur tiya fayyahelonuh cacuuri boolulu 16 gufsaana matematenim kinni gumcati saakuna yubullenih iyyaninimi Turkiya abba siili caaraka ken dacul sugeh yanna kurus abbaya elle yuckuminih mango sanuta elle hayyehini tawaya rasulu sugtehtan ululuka kaaduna ugusem kah kinni arcuk kinni Turkiya abba edde yaabeh iyyanim iyya tokkit kenik miyaataana iyya taway Turkiya rasulu kenike Turkiyalu sugtehtan fantaarawa elle baysaananat yemeeteenik wadirilaha usun Turkiya caddi abewenih Turkiya kenili fantaaraw leh otan eglat kenilih anuku teetila baahaanamata Turkiya wadir arce wayta kenay tabanah iyyanin meysissolu abak raacilonuk kalah kenil baahaanwana malonum kinni tokkil diggose. Kulsali egaddagey gumcati abri daagi amagdit nikiyaadi hadacalukuna kacsinim isin kaadu kulsali egaddagey micibaray. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.